Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai pul găp khăp iêng găp djuai sang đŭng sa blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp pul a si ngă snăn yơh drei ƀuh hrơi anai. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ană tăp ngư čang drei, Đêga drei si ngă. Snăn drei ƀuh kơ klei Yuăn mă êdeh. Snăn mă êdeh anai, amâo mâo guôn lŏ mâo klei soh ôh. Snăn guah hnui kơ ƀuh ñu mă phung ƀuôn dhă. Snăn gơ̆ djă huĭ đai. Snăn gơ̆ nao ba jing, sĕ si ti vùng kinh tế mới anăn. Yŭ ƀuôn čŭk nia anăn, nao ba dŏ Van Ep anăn jing. Ngă tih sang. Snăn pôlis dŏ giao thông ñu mă yơh. Ñu mă gơ̆ ih ƀuh gơ̆ lač si ngă klei soh kâo. Ñu lač lĕ, jing kâo ƀuh kâo amâo mâo klei soh ôh gơ̆ lač. Si ngă dŏ ih mă kâo. Si ñu lač. Ñu lač, ih mdah bằng lái ih kơ kâo, ih brei xuất trình bằng lái. Ƀiădah kâo amâo soh ôh lah gơ̆ lač. Leh ñu djă kơ̆ng bằng lái, leh ñu kiểm tra hàng. Ñu čang dŏ hàng anăn lĕ, dŏ phiếu, dŏ sĕ si, dŏ giao hàng anăn, dŏ biên lai anăn ƀuh yơh. Biên lai lĕ biên lai màu đỏ gơ̆ lač. Ñu čang lĕ màu xanh, leh anăn dŏ ar kơpal lĕ mơh. Gơ̆ lač gơ̆ ih ƀuh dŏ pô dŏ ngân hàng, ih ƀuh dŏ pô hàng dŏ gơ̆ mdiăng anăn. Amâo mâo ôh snăn gơ̆ lač, biên lai dŏ hrah anai, ƀuh hrah hrah anai, djăp anôk. Ih ƀuh yơh. Cuối cùng ñu lač snei. Ih čang mă bằng lái ih hrơi anai hĕ, amâodah ih čang mă ti đôn ñu lač. Snăn lah kơ pul a. Snăn, tơdah čang mă hrơi anai lĕ, dŭm prăk anăn gơ̆ lač, 700.000 ñu lač. Ih ƀuh yơh. Anai pơih tăm ñu mă prăk. Snăn gơ̆ lač ôh pap ñai amâo mâo ôh kâo mâo mơ̆ mă tuh. Snăn ơ dưi mơh, brei kơ ñu brei abih găm mơh. Snăn drei ƀuh si jing pôlis Yuăn klin snăn, găp pul a, pôlis tỉnh Đắk Lắk, giao thông snăn. Sa anăn. Dua drei ƀuh mông anai ñu hiu mŭt ƀơi ƀuôn ƀơi sang yơh găp anai pul a. Amâo mâo guôn lŏ soh ôh, amâo mâo guôn lŏ mâo ih đĭ ôh. Dưm mă ti ƀăng jang sang ñu nao mă mơh. Snăn jing ñu thay thế phung tlĕ jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam yơh mơh hă. Drei ƀuh phung tlĕ dơ̆ snăn anai amâo mâo lŏ tlĕ ôh jing kơnuk kơna tlĕ êdeh ƀuôn sang jing anai yơh. Tơdah pô êdeh anăn đĭ, amâo mâo hră mơar, amâo mâo dah si si si, djŏ mă. Amâodah vi phạm dŏ luật giao thông ñu. Drei ƀuh djŏ yơh. Anai amâo mâo ôh. Mă leh mă. 5 triệu đŭ, 10 triệu, 20 triệu, 40 triệu, sĕ mai ƀuôn kơwang ti anôk kơ nao mă. Snăn lah, ih ngŭt snăk ưn găp pul a. Anăn yơh jih jang klei anăn. Bi hmăng snăk kơ klei bi mlih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kyuadah djuai ana drei hrăp leh, ih gah hơmăn leh, kơnap ñai mơai hơdip hŏng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ih lăng. Pưk drei, sang drei, đang su phê mŭk bao drei, dŏ lăn dŭn drei đưm jih kơ Yuăn leh, amâo lŏ mâo. Kơdê dlê kơmrơ̆ng drei. Pưk hma êa djuh drei. Kơ nao mă ti kŏ pin êa leh, đĭ ngư nao kơmrơ̆ng yơh. Ih mŭk bao hăp hăp. Ih ƀuh yơh, bê biăp yơh. Anai amâo mâo. Lăn drei, dlê kơmrơ̆ng drei jih jing dŏ Yuăn leh. Lăn kla leh, tơl amâo lŏ mâo lăn ôh. Anôk msat bông si ngă Yuăn mă jih, anăn jih, drei ƀuh ih ngŭt snăk ưn. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, kâo mtă mtăn kơ diih găp pul a. Đĭ êdeh êdâo diih răng hŏ, diih hiu ih ƀăt diih răng, amâo răng amâo dưi ôh. Kơnuk kơna klin anai ƀai ih dĭ mĭ ma yơh. Amâo mâo klei lŏ tŭ dưn ôh. Kơnơ̆ng ñu bi rai yơh jing drei ƀuh. Ih mâo êdeh ñu mă êdeh, ih mâo lăn ñu mă lăn, ñu ƀuh ih mâo ƀiă đŏ mơh hĕ, sĕ ti sa êa blang. Ñu nao drôm hĕ đang phê. Ñu ƀai ih ƀĕ ih bir. Tơl Yuăn klin diñu mơh lač dăng Yuăn diñu. Gơ̆ lač kâo ăt Yuăn Bắc mơh hŏ, ƀiădah brei diih răng Yuăn Bắc. Ñu amâo uêñ, ñu amâo pap ôh, ñu mplư, ñu mă, ñu ngă kơ ih, ñu krư̆ ih lăn ih ñu mă gơ̆ lač. Djŏ ih dĭ yơh, drei ƀuh dŏ Ba Xuân anăn. Ih lăng. Djăp anôk tơ lăn Ba Xuân. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă ti ƀuôn Mrông Bê gơ̆ si ngă. Snăn ñu ngă kơ gơ̆ lĕ. Ih jai gơ̆ ka djiê anăn. Khỏi lo ñu lĕ, ih lo kơ mnuih djiê yơh. Leh lo mnuih djiê ñu mlih jih, ƀiă đŏ anăn ñu jih. Ñu mă leh 2 héc, ñu lŏ dơ̆ng nao mă dơ̆ng mơ̆ dŏ tam sao, gơ̆ ur čŏk hia yơh. Amâo thâo lŏ ngă gơ̆ pul a. Msat bông amĭ ama gơ̆ ñu brei kuai. Ih ƀuh yơh, ñu brei gơ̆ nao dơr ti kăn dih. Ti anôk lŏ dơr đang phê gơ̆ yơh lăn gơ̆ yơh jing, ih ƀuh yơh, pap mơai drei lăng, ih ngŭt mơai. Snăn lah, anăn yơh jih jang djăp mta ră hao, drei ƀuh, si srăng jing msĕ snăn. Amâo mâo klei jing ôh, Yuăn klin ngă kơ djuai ana Đêga, yơh mơh. Ih kâo drơi hmăng mơai. Drơi hmăng mơai Yuan klin mčah mtuh dlưh rai ƀiădah mâo ôh. Yua dah ñu mâo mâo thâo dlưh ôh. Si ñu thâo dlưh snei klei mâo dlưh. Djuê ana drơi lĕ jing lĕ mâo mâo sa ai mrŏng bĭt ôh. Msĕ snăn. Djuê ana drơi si ngă, drơi ƀuh djuê ana drơi lĕ, diñu, si ngă. Diñu lŏ hlơi lŏ roh drơi, diñu lŏ dơ̆ng bi êmut kơ drơi, drơi ƀuh. Ênguôt snăk yơh. Ñu mâo mâo čang ôh mtam klei anăn. Ñu lŏ hlơi cộng sản ih dlăng ah. Lu snăk tŏ snăn. Truh kơ klei bi mdjiê dah găp. Ênguôt snăk. Kâo ƀuh yơh, msĕ si dŏ mai. Kâo mâo mâo lač anăn ôh ti Gia Lai dih. Si ngă jing. Snăn gơ̆ msĕ si dŏ ung gơ̆ anăn ih ƀuh yơh. Gơ̆ ƀuh mnuih mơ̆ng Việt Nam nao čar Mi gơ̆ tŭ drông yơh mĭn dah mnuih jăk. Yơh ôh, nao truh ti čar Mi si ngă. Truh ti Mi dih. Ñu dôk bi juăt hŏ gơ̆, mbloh ñu jak gơ̆ đuaĭ hiu hlăm kơmrơ̆ng. Leh hiu hlăm kơmrơ̆ng si ngă. Ñu lač, ôh, kâo mâo bruă David êlâo hŏ, ih dôk yơh. Ñu nao kil hĕ ih deh gơ̆ ñu mlih hĕ giêt êa mnăm anăn. Mă giêt êa êa drao ñu dưm tinăn, mă giêt êa siam ñu mă hĕ mă kơ ñu. Gơ̆ wĭt gơ̆ mhao êa gơ̆ mnăm yơh mbloh. Leh mnăm ruă yơh, đĭ sang drao yơh, djai yơh, knhal tuč ană snăn lah. Anăn yơh, drơi ƀuh, djuê ana drơi, ñu tiŏ bi mdjiê drơi, ñu mâo mâo thâo săng ôh. Ñu mĭn dah jih jang bruă anăn lĕ Yuan klin rông yơh ñu, Yuan klin brei grat yơh ñu, Yuan klin mâo mâo ôh lah, arăng mâo rông ôh. Jing sa asar boh phao, djŏ dua mục tiêu, jing arăng ngă, ih ƀuh yơh. Pô anôk arăng čang mdjiê anăn arăng brei ñu mdjiê, leh anăn ñu ăt djiê mâo mâo. Mơai ƀuôn sang kâo dŏ snăn. Snăn miêt gơ̆ ti čar Mi dih si ngă, gơ̆ nao ƀơ̆t liê. Ñu wĭt ti Việt Nam. Ñu iêu gơ̆ ơ yŏng. Ñu lač kơ gơ̆ brei ih rai mkra mnơ̆ng ƀơ̆ng anei ñu lač. Ih rai ăm čim. Gơ̆ lač ƀai. Dŭn khua alah mơ̆ nao si ih. Rai wĕ yŏng, rai wĕ. Nao yơh. Leh nao tơ kâo mkra kphê ih mnăm hŏ kphê Việt Nam jăk snăk ñu lač ƀuh. Mkra yơh, gơ̆ ba yơh, kphê ñu mkra leh msang gơ̆ lač. Gơ̆ mâo thâo ôh jing. Mnăm yơh, leh mnăm êa anăn ñu pŏk brei mơh gơ̆ lač. Anei ngăn ih čŏk hŏ ăm čim yŏng hŏ kâo pŏk brei êa kphê dưm brei tim thŭ. Ti rŏng mơh ñu pŏk gơ̆ lač. Pô mơyŏng thâo ôh, pô mơƀuh. Mnăm tăm leh yơh mâo yơh gơ̆ lač. Khăng kang khăng hư yơh. Nao sang êa drao yơh, luč klei mĭn yơh. Blŭ kơ lŏ thâo lŏk luăl, êa drao anăn ngă gơ̆ lač ih ƀuh yơh. Luč klei mĭn jih, ñu čang kơ gơ̆ khŏ, ñu čang kơ djiê gơ̆ lač ih mĭn. Ƀiădah knhal tuč, si ngă jing ñu. Snăn jing ñu knhal tuč, brŭ tơ boh, ñu djiê êlâo hĭn jing, anăn snăn lah. Jing lĕ Yuan brei bi mdjiê dŏ ñu, msĕ si dŏ Yuan čang bi mdjiê anei jing, Yuan brei ñu bi mdjiê. Ƀiădah kơ ñu Yuan ngă leh mơh, anăn snăn lah. Anăn dŏ Yuan lač sa asar boh phao trúng hai mục tiêu. Snăn lah. Anăn yơh jih jang djuê ana drei ênguôt snăk. Anăn bi hmăng snăk kơ phung drei thâo săng sa ai mrŏng bĭt. Bi hmăng snăk kơ phung drei thâo răng, dêč đuĕ mơ̆ng jih jang bruă Yuan klin kâo khăng lač lu blư̆. Ih ƀuh yơh, ti ala čar Siam anei msĕ mơh kâo khăng lač kơ Trŭnh Êban, leh ih jao mlô, diñu dua anăn, brei di arăng. Kâo hưn nanao ih. Yua dah mơ̆ hưn drei mâo thâo răng ôh, hruê anei kâo ƀuh lu leh mnuih djŏ. Đa nao ƀơ̆ng huă hlŏng khăt, khăt prôč, khăt ih hŭm. Ih ƀuh yơh. Đa lĕ drăp mơ̆ deh, mnuih hơi deh, ka thâo mâo mă ôh. Tơdah Thái kơ mâo mnuih kơ dih čŏng nao mnuih tăm leh đuĕ yơh leh anăn. Bă hruê mlam anei kăn ƀuh lu mơh. Ih ƀuh yơh. Dŏ anei yơh jing sa klei gơ̆ dơ̆ng nao čar Mi djiê. Arăng drăm gơ̆ djiê. Ƀiădah mâo ênuah. Snăn lah anăn brei drei thâo răng. Brei drei thâo săng. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh sa klei ênguôt kơ djuê ana drei. Snăn kâo mtă kơ klei Yuan klin dôk bi rai djuê ana drei, klei Yuan klin dôk ngă jhat ƀai kơ drei, brei drei răng hŏ. Snăn jih jang klei si ngă. Brei drei ksiêm, brei drei dlăng. Leh anăn brei drei thâo răng kơ jih jang bruă. Kơ yua ya ngă, hruê anei ti Việt Nam yơh, drei ƀuh mă êdeh êdâo, răng ti ih đĭ êdeh găm ñu pô lah. Leh anăn êdeh ti ih pioh pơpưk sang, đăm dưm ôh ti săn, anăn dah biă ti ih hlŏng đĭ hlŏng đuĕ, dah ñu mă sim ngă leh. Ti ih dưm ôh săn dưm anăn drei ƀuh leh hruê anei, jing phung pôlis yang Hồ Chí Minh, phung pôlis khŏ. Mơ̆ guôn ih đĭ ôh, ñu nao mă mă, snăn lah. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk, snăn yơh jih jang klei anăn mâo mâo hriê kơ hdĭp mda, mâo mâo hriê kơ tŭ dưn ôh djuê ana drei, hriê kơ knur yơh. Msĕ snăn hriê kơ mâo lŏ jing yơh. Ƀiădah diñu hrơi anai đa arăng drăm hŏng êdeh, đa arăng tlŏ hơdŏng diñu. Ăt dơ̆ng djiê leh mơh, ƀuôn sang gơ̆ mdih lŏ gưt ôh jing. Hăng đei ñu ngă, hăng đei ñu tŭ juă, ih dlăng msĕ si ti huyện Krông Pač arăng tlŏ djiê. Msĕ si sa ti anôk, arăng drăm čah jih êdeh, djiê wăt ñu, djŏ leh. Msĕ snăn. Ya ñu lŏ uêñ deh, ñu ƀai deh arăng gơ̆. Ñu pia mjeh ñu rah. Mjeh anăn ñu biă djŏ leh, arăng drăm ñu djŏ leh, djŏ msĕ snăn.